Ini adalah adapter audio DJI. Oke, kita langsung unboxing aja. Harganya segini, saya beli di Shopee. Audio adapter 3,5 mm. Ini original ya guys ya. Saya beli di official di Shopee-nya. Isinya ada apa aja? Isinya ada audionya ini. Apa lagi? Ada bukunya juga. Ini dia audionya. Kita buka. Nah, seperti ini ya guys ya. Di sini ada jack 3,5 mm. Ini adalah untuk untuk ngecas Type-C ya. Oke, kita coba pasang ya di kamera DJI Osmo Action 5. Oh iya, sebelumnya saya buka. Sebelumnya saya pakai ini ya, saya pakai splitter dari tipe C ke USB yang berapa ini, yang untuk segini lah, USB segini. Dan ini sebenarnya ini shortcut ini, jadi untuk bisa langsung dimasukin ke laptop, langsung ke mic-nya yang sini, untuk headset-nya yang itu ya. Ini biasanya yang saya pakai untuk ngevlog yang karena ini terlalu panjang, jadi ya Pak, ganti guys. Nah, seperti ini bisanya aku guys, seperti ini. Terus ini langsung masuk ke, ini ke mic-nya, jack TRS-nya. Nah, seperti ini, biasanya seperti ini. Makanya saya beli yang audio jack ini biar lebih simpel aja. Oke, kita pasang ya. Kalau di sini kan ada karetnya, karet merah. Ini untuk pelindung biar airnya nggak masuk. Kalau di sini nggak ada. Harusnya di sini ada, itu lebih aman lagi. Di sini ada karetnya seperti ini untuk pelindung biar air nggak masuk. Kalau seumpama di bawah hujan-hujan gitu. Kalau ini kan langsung masuk tapi nggak ada pengaman karetnya, jadi ya agak rawan juga. Saya masukin, udah pakai ini ya, pakai mic. Oke, coba nyalakin. Ini langsung cek langsung kedetek ya, hijau untuk mic-nya, cek. Ini kayak video saya record ya, cek halo, cek halo, dicoba. Oke, sepertinya berfungsi dengan baik ya, tapi yang Type-C-nya belum saya coba. Oke, bentar, saya ambil casan dulu, saya coba ya. Oke, tasnya sudah saya ambil, ini tinggal colok aja, masuk nggak. Kita coba ya, kita colok. Oh, berfungsi dengan normal guys. Ini ngetas ya, ini ya.
Oke, masuk ya. Jadi sekarang saya bisa sambil ngecas sama sambil apa ngerekord ya, sambil ngecas sama ngerekord. Cek satu. Nah gini kan enak, soalnya ini tipe yang standar combo ya, jadi baterainya cuma satu ya, kalau habis ya harus ngecas ya. Ya seperti inilah ya. Oh ya, untuk mic-nya pakai mic DJI clip on-nya lavalier ya, mic-nya pakai DJI juga. Nanti kita coba buat jalan ya, kita coba buat jalan adapternya sama mic-nya ini. Jadi tinggal gini masukin, udah sekarang udah simple, cukup simple. Ini dengan harga segini ya, sebenarnya ya ada diskonnya, kenanya sekitar 450-an. Oke, nanti kita coba buat jalan. Oke. Nah, jadi tampilannya sekarang seperti ini ya teman-teman. Lumayan simple. Kabelnya saya taruh di bawah, mic-nya sekarang saya taruh di depan ya, di kacanya. Ini mic-nya jaraknya cuma 2 jari, 1 jari 2 jari dari bibir saya. Mungkin ini mic-nya akan terlalu overhead ya, karena deket sekali sama bibir saya teman-teman. Dan mungkin suara anginnya juga lebih kenceng ini, karena ini settingan pertama saya untuk mic-nya saya taruh di depan ya. Ini masih tahap percobaan. Kalau mic-nya terlalu overhead karena suara anginnya, mungkin besok saya pindah di atas lagi. Tadi sampai mana ya? Lupa saya. Ya, jadi settingannya seperti ini, cukup simple ya. Mungkin kalau pakai yang DJI Mac Mini mungkin itu lebih simple lagi ya. Tidak ada kabel-kabel yang melintang, karena ya DJI Mac Mini sudah pakai wireless. Dan kalau pakai DJI Mac Mini mungkin lebih aman juga kalau dipakai hujan-hujanan. Aman sekali ya kalau dipakai hujan-hujanan. Kalau kayak ini kan punya settingan sekarang ini masih terbilang belum aman ya, karena masih ada colok-colokan untuk mic-nya. Dan besok kalau udah ada rezeki mungkin saya ganti yang Mac Mini. Tapi kalau pakai Mac Mini, seumpama baterainya habis guys, itu juga harus ngecas kan, kalau enggak ya ganti baterai ya, sama aja kan, harus buka ditutup colokan USB Type-C nya ya. Itu kalau mau
video panjang ya, video panjang dan nggak di stop dulu. Tapi ngapain juga ya video panjang-panjang ya, mungkin ini cuma 30 menit 1 jam terus sudah stop, lanjut lagi kalau udah ada momen-momen yang bagus ya, ada momen yang bagus baru direkord lagi gitu ya. Hari ini cuacanya cerah banget, dan itu terlihat Gunung Merapi, cerah banget ya guys ya. Gunung Merapinya jelas banget terlihat, mungkin kalau di kamera nggak terlalu jelas ya, tapi sedikit tertutup awan itu puncaknya guys ya. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video ini. Jangan lupa di subscribe, like, dan komen ya. Terima kasih semuanya.